O'r braf arall yma, ar faes y Sioe yn Llanelwedd, mae'r haul yn gwenu ac ni'n barod am gystadlu brwd yma ynghylch y Gwartheg. A'r Gwartheg Godro fydd yn hawlio'r sylw fwyaf bore yma. Dwi mewn cwmni da i wylio'r cystadlu Rhys Jones o fferm Llwyn Coed Isa. Siwr wyt ti? Ie, good diolch, Iwan. Llanon Llanelli mae'r fferm dych chi wy'n deall, ie? Ie, Llanon Llanelli, ie. A beth sy'n da chi ar y fferm, Rhys? Ni'n godro tua 60 o Gwartheg Holstein a magu tryshedu hefyd. Ac yn ymddiddori'n fawr iawn yn y byd sioio fel hyn. Ie, diddordeb mawr yn y sioe, diddordeb mawr yn pedigrees hefyd, so ie, dwlu bod yma. A Gwen Strydwick, siwr wyt ti? Ti'n iawn o Lanfynydd wyt ti? Ie, Llanfynydd. A ddim yn ferch ffarm yn wreiddiol, Na. ond wedi dal ar y byg. Ie. Be ti'n neud o ddydd i ddydd? So, job pob dydd yw AI Tech, Delta, a wedyn mynd ar y ffarm wedyn, unwaith wedi bennu rownd, jyst i wneud bach o gwaith o godro. A wedi sefydlu biches dy hunan erbyn hyn? Ydw. Biches o Wartheg. Holsteins. A beth yw enw'r biches? Pinnacle Bob Holsteins. Ac yn ymddiddori hefyd fel Rhys yn y byd ar ddangos. A wedi cael tipyn o lwyddiant dwi dros y blynyddoedd, do? Wel, trial. Beth ti'n Mae'n rhaid joio cael go. Beth ti'n joio am Sioe? O, ti'n mo, mae fe'n great atmosffer, ti'n mo, mae fel hyn nawr wythnos ma, mae fel pinnacle o blwyddyn i'r pedigrees ma, ti'n dod ma, mae safon wastad mor uchel, especially pryd ti'n gweld y line-up na yn y championship, ti'n meddwl, mae fe'n actually fel really proud moment, ti'n mo, brydwyr o Cymru yr un. Yn bendant, yn union. A y stoc wedi troi allan, stoc o'r wlad, Rhys. Ie, fel ti'n gweud, stoc o'r wlad, safon aruthrol yn y dosbarth yma, chybod. A fel oedd Gwen yn gweud, y stoc sy'n ma heddi, stoc Cymru yw nhw, achos mon y boes Cymru sy'n ma. A mae'n gret i weld yr Holsteins wrth gwrs yma a'r jerseys, ond hefyd y Burgorn, yr Ayrshires a'r Brown Swift, y brydiau yna i gyd yn cael eu cynrychioli fan hyn nawr Gwen. Mae'n gret, yn dwe? Definitely. Beth am ddechrau te gyda'r Brown Swiss yn dwe ar y pen pella fyna? Wel, wedi braf i weld y brydiau lleiafrifol yma'n cael eu cynrychioli. A maen nhw'n bar bach da, yndyn nhw? Wes, maen nhw'n, wel, fi'n credu wrth edrych arno hi mai bach yn hynach, ond maen nhw dy'r un build o'i gilydd, so maen nhw yn matcho mewn rhy ffordd. Ie, un chydig bach yn fwy na'r llall, falle, y Rhys yn does? Ie, un bach yn fwy na'r llall, falle bod gwaniaeth oedran i gael na, ond fel mae Gwen yn gweud, mae'r un stamp ar y ddwy, mae'r un yn dilyn yr un type, so ie, gwn i weld yma Duncan Hunter y beirniad yn mynd heddi nawr. A wedyn y Burgorn, drws nesau ddyn nhw wedyn. Rhain yn bar da, yndyn nhw? Odyn. Rhain o Nant y Gof. Ie, doi llo o'r un bridwr yn Rhian Howells, so neis gweld bod hi'n cael cynrychioli Burgorn a doi llo ei hunan, so... Rhaid i tre allan y dda iawn, yndyn nhw? Odyn. Am be fydd y beirniad felly'n chwilio fan hyn nawr? Duncan Hunter yw'r beirniad. Fydd esau par sydd yn gweddi glydd ac yn matcho'n dda yn bydd? Bydd. Y jerseys, beth am rhain Gwen? Beth am y jerseys ni'n gweld yn y canol? Really smart. Yn credu, rai James... O Gastell Newydd Emlyn mae un yn dyfe Euros ar teulu, dwi'n meddwl. O, Euros, iawn, yn Gastell Emlyn, ie. Jubilee jerseys, ie? Ie, na, mae'r merch yn 3744 na, mae hwnna'n really, fel, mae'n dal allan gyda ti, a mae'r un arall yn bwysi, ie, mae fel rhywun stamp to, a wedyn mewn dosbarth fel hyn, hwn beth i moyn, so mae'r judge yn mynd i edrych ar ydy rhain yn mynd i tyfu mewn i da grif sy'n mynd i para, mynd i gweithio, mynd i godro, so ie, na, mae'r judges na'n bert. A bydd e'n edrych yn fanwl felly ar siw maen nhw'n symud, siw maen nhw ar ei trad wrth gwrs, fydd. A beth am yr Ayrshires wedyn ni'n gweld drws nesau nhw? Ie, par aruthrol eto, doi ar un stamp, a hefyd dwi'n credu falle bod e ar ei ochr nhw, mae Duncan Hunter yn brido'r Ayrshires i hunan. So, i fi'n dwlu ar y par hyn, jyst beth chi moyn yn Ayrshires, pwer trwyddo nhw gyd, chymod, a good coesau a trad nhw, so ie, fydd o ffoddio gyda'r Ayrshires bydd yn cael ei nawr. Wyt ti? Yr Ayrshires, ti'n sy'n mynd i fyna hi? Ie. Ond pobl Holstein i chi'ch dau? Ie, pobl Holstein i gyd. Dewch i sôn am y Holstein, un gan Castell Llyfri, llall gan Wilson Tregibi, Gwen. Wyt ti'n meddwl bod rhain yn mynd i wneud i ni? Wel, fi yn bersonol yn licio llo a buwch ddi. Ti'n modd, mae'n dal a llyged, mae'n flashy, a mae rhain yn par dda. Un fach yn llai na'r
na'r un arall, ond ti'n modd, yr un stamp, maen nhw'n deri, ti'n modd, mae'r ein na'n mynd i godro pryd maen nhw hynach, ond fel mae Rhys yn gweud, mae'r Eshes na yn outstanding peth, a mae'r jerseys, so bydd e'n really interesting i weld mae hwn yn mynd i tapo. Wel, dyma ni, mae'r beirniad yn paratoi felly i ddewis pencampwyr y pare fan hyn, yr Heffrod Godro. Pwy sy'n mynd yna hi? Heffrod y dyfodol, Gwartheg y dyfodol. Mae'n mynd lawr at y Burgorn. Mae'n dod nôl. Fi'n agos iawn fi'n credu. Eibio'r jerseys. Yr Eirsias chi'n meddwl? Yr Eirsias sy'n mynd iawn. O, wir! Mae dy ti job yn neud o'n bryd Ar Hugh Wobber mynd i'r jerseys. O, ffantastig. Da iawn, wir. Ffantastig. Llon gwarchiadau mowr iawn. Wedwch chi, boes? Do, galwys i di, do. Pam rhaid jyst achos bod nhw mor gywir, mor lefel ac yn matcho mor dda? Mae nhw'n balanced da. Mae'r un stamp, mae doi nhw'n dilyn ar un type, chymod. A type chi moyn gweld diwrnod yma. Mae nhw'n type modern, gyda pŵer arthrol trwyddyn nhw gyd. A fi'n siŵr welon ni'r dwy un mas to yn y dyfodol. Anes di gamol o jerseys fyd Gwenyn, do? Na, i wario teg i pawb, mae popeth wedi cael ei troi mas yn rili dda bore yma. Wel, diwrnod da i'r Eirsias yn barod, felly llongyfarchiadau i'r teulu Thomas a Granville. Wedi dod i'r brig ymhen cympwriaeth y pare. A Rhys a Gwen am y tro. Diolch yn fawr i chi, ond pylch mynd rhy bell, achos mae yna lot mwy i ddod. Diolch i chi. Diolch i Diolch i fan.